Biyag Titaw. Oras tayo amin. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Pasensya kagayam na ulit-ulit at ngay pagbagaday toy. Aday ito'y lang ti account to'y gayam yo, Jenna Almoite Drama. Nadaman makita yo sa bali dagita-dagitag taktakaw, unag namnama iti sanda mo tapagbambanugan. Angam sana bale, tadan tulat tapagpatinggaan dagita. Katitayin tayo nga roden danggan, ti episode 3 to 5. Dito'y drama tayo. Biyag Titaw. Kurang ko ba iti arak? Bukbukan ba iti basok, Jerry? Jiggy, nabartakan. Gusto ko man. Itulod ka na di balayo. Arak pa'y, kaya't ko daglamas iti arak. Kaya't ko dagpapas nga ginom. Iso please, pagbigyan ako ma, Jerry. Agawit takit din. Itulod ka na di balayo. San? Diyak kaya't agawid. Maturog ka kay balayo, Jerry. Sikati kaya't ko makadua. Ha? Kaya't ka di sa wanday ta. Nga ayatin nakmat, Jinky. Aklunan na ka din. Sana na masapula baliksag na ita, Jerry. Basta gawitan, iji balayo. Good morning, Jinky. Ayat oras, Sir Jerry. Alas 9 ni Tiaksapa. Sorry, Jinky. Jak nagawidan ti bagik iti rabi. Ada na pasamak iti nagbaetan ta. Pakawanin nak ko ma. Awan rumba nga kidawam iti pamakawan, Jerry. Ngamin, nagayatan ta adwa day jay. Kasanan, datang nga rodan? Agayan ayatan, Jinky? Katuan anya pa'y kuma. Agyaman na ka. Ikarik, di kanto paldangan. Si kanto lang ti babae nga ayatak. Agyaman nak, Jerry. Kat sapay ko mangaron, tamatak daram day ta akarim kanyak. Takdarak, babaan iti panangi kasar ko kan ka. Agkasarta ko man. Saan pa'y laang? Diyak pa'y nakasagana ang makiasawa. Nagturugam ka di idirabi Jinky. Ije balay da Jerry, manang. Anya? Naimbag nga oras mo, Krisa. Nabartag kami ni Jinky iti rabi. Kunak nga itulod ko diti balayo, ngam di na kayat. Iso pinaturog ko na di balay. Nala, sumarkan. Ala, sumrag ka pa'y, Jerry. Tagmerienda ka pa'y. Sige, honey. Sikati makaan mo. No kasta, inaklon mo ni Jerry, Jinky? Wan, manang. Sigurado ka? Ana ibawing mo adagos iti sabali ti Riknang iti ex-boyfriend mo? Kasinsina yu lang iti nobyo ma. Basta dahi titiam mo ka pamuspusan, manang. Tapno makalipatak. Anyat kit mo asawan? Di mo ko na panakip butas mo lang ni Jerry. Saan mo't? Adamot pa nagayat ko kan kuana, manang. Isungarod ngay naklon ko, tayo ayatak mo. Ala, sapay ko mga rod. Tada kayon ti talaga nga agkagasat, Jinky. Makinobyo ka manen? Intun madamdama. Agsangit kan tumanen, Jinky. Saan siguron, mama? Ngamin, nasingpot ni Jerry. Sana playboy day jay. Dahita nga minti madikan kakad. Naglaka ka nga tinag iti lalaki. No adagarem ken ka, aklo na madagos. Adi mo pa'y amuan, ti husto nga ugali na. Mama, nasingpot ni Jerry. Awan makunakan kwa na. Sana playboy. Napudno kanyak ni nobyo. Alam nga rod, sapay ko ma, tasaan kan tumanen nga agsangit, Jinky. Nakasukat ka mo, Jinky. Papanamanan. Rumor kami kadag iti barkadak, manang. Agpuyat ka manan, intun kwan, di ka manan makastrag iti trabaho. Sana bale.
Nasingpot ti bus ko. Maawatan nak dayjay. Basta ibagak ama di ti bagbagi. Sardi nga man ti kasta nga aramid mo, Jinky. Kanayon ti nightlife mo. Dahita ti pagalistuam. At dan nobyom. Isong agtalnakan. Makiasawa ka langan, may mayat pa eh. Manjak, agpapasak pa nga agbalasang manang. Ay na, bumakit ka na balasang. Iso ang makiasawa kakit din. 25 ko laang manang. Si kakit di ati makiasawan. Awan iti panunot ko dayta. Si kalat ti makiasawa. Ta makibingay akton kadag iti agbalin nga anak mo. Anya? Naimbag nga orasyon, Ana. Adda ka din ni Jinky? Ha? Apay? Di na imbagay, tirurwar na. Rimwarda, kadag iti barkada na. Ha? Di namat imbaga. Ay, na yun dayjay nga anak ko. Maalala, sumrek ka pa iho. Ay, sana nga na. Baliwak tulangan ti sumarongkar. Nene, Jinky! Apay nga magpakwar ka? Masikugak manang. Anya? Asino ti ama ti sikog mo? Ni Jerry asino pa'y kuma? Anya? Ay, no kasangrod. Ayabam ti nobyom dito'y balay. Tapag sasaritaan tayon ti kalay sayo. Saan? Diyak kaya ti makikasar manang. Diyak pa'y kaya ti maitali. Anya? Katne, masikog ka na. Uray narigat ngamin ti makikasaradagos. Narigat lagdadarasudos manang. Kasta ti saom, ngam di mo pinanunot ti ibunga ti naramid mo. Nagpasikog ka, Dagos? Kat di ka matgayam disidido ang makiasawa? Diyak mo't ngamin among agbunga ti panakailawan mi ka ni Jerry manang. Nini, anya klase ti panagrasarasun day ta, Jinky? Sana bale. Di nakmat siguro itarayan ni Jerry. Di na pagtalikodan ti responsibilidad na kanya. Addan to gaya man anak ta, Jinky. Agkasarta nga ro din Pasensya kan Jerry Ngamawan pa'y plano ka makikasar. Anya? Masikog ka na ni. Masapol atak direkti pa nagsikog mon. Diyak pa'y nakasagana ang makiasawa. Iso please, di na kumapilitan. Kasano nga ro din ti sikog mo? Kat anak talata Ipas ngay kunto. Kat taripatuan ta adwa, Jerry. Krisa, napanan manan jay adim. Ay na, rimwar manan Natangka na talaga ti ulo da jay kapsat ko. Masikog lang nga ro din, ngam kanayon pa'y larumwar. Ay, yan jay kapsat mo. Awanan. Naibarkada nga minin. Ay na, sigod akas jay na, mama. Iso nabayag, santo nakagraduar. Takanayon nga agsardeng. Takasanumat ngamin, barkadista. Nailasagnan sa tikas, jay nga aramid na. Ay, kasanugatan. Masikugan jay adim. Ngam dinamot kayat ti paikasar ka ni Jerry. Wen nga rod, mama, natangka na talaga ti ulo na. Uray kasano ti panang pilit ko, talaga adi na kayat, mama. Ay, maistresak mo ti dayjay akabsat mo, Krisa. Babae, timpas ngay mo, ading ko. Malala na, pasusuan pa ni, mabisinsan. Nagsakit mo tagpagatas. Basit tirum waragatas kanyak mana. Ano ading ko? Kaya't mo nga roda mabisinan ti anak mo? Pagkatasan tayon iti bote. Ay saan? Kakaisuna nga at dagro aragatas ken ka. Di mo kayat? Yimot mo ti gatas ti anak mo? Di ka lamaas siya ni ti anak mo. Nagsakit nga rod manang. Ay katanusam Aganak-anak ka kalpasan na agarte-arte ka. Ala, pagkatasan mo to'y anak mo. Nakapas nga yan, Genovian, Jerry. Agam maapaya di mo pa'y laikasar. Naminado na adaras ngayon bagak daytakan ko na papa. Ang di na pa'y matkayat. Anya? Apay ngay. Jack man na mo, papa? Ket, anya plano yo? Di kay pailagden na?
Day tangarod ti planok, papa. Yawid kung tundag ito aginak dito balay. Ala, Jerry, si kanti makaammo kadagiti agina. Anusam ti anak ko, tanatangkan ti ulo na no datuma. Wala na. Amok day ta agalad ni Jinky. Nasaya at ngarod no kasta. Baring agtalnan, ta addaitan anak yo. Sapay ko ma, ta idyan nandagiti barkada na. Kanayon kumatkit di abagbagaan ti anak yun, nana. Barang agbalbaliwan na. Kat ikatan na, nagiti bisyo na. Di ka nagtrabaho. Tapno maipamaysan ti atensyon mo ti anak ta, Jinky. Siyak ti manggad, para iti pagbiag tayo. Ay, sapay sa anak ka na iruam agtagibalay. Kan agaw awir iti ubing, Jerry. Iruan mo itan, tadan anak ta. Kasapulan na ka ni baby. Makaburing tagtali na iti balay. Mairuam kan to. Sana bale, tanuawan trabaho. Tulungan ka ang mga awir iti anak ta. Kunak nga agsubliak iti sigod na trabaho ngam nagsaramat ti kumpanya. Saan nga minan ang masapol nga agtrabaho ka, Jinky? Maburi nga ka talagang dito'y balay. Iso please. Tangay nakatanggada kun, palubusan na ko mga agabroad. Anya? Kasanon ti anak ta no umadayo kan? Kat ada ka mata mga iwan kan kuana. May mayat ngamin no ijay abroad ti pagtrabahwak. Ngamin dakdakkel ti sweldo ijay. Makaurno nga kadagos. Kabailak na ipaay amin na kasapulan nyo iti anak ta. Iso asaanan ang masapol nga umadayo ka. Ay ayatan na ka, di wano saan. Siyempre, ay ayatan ka. No kasta nga ron, palupusan na kiti kayat kong aramidan. Di naklapdan. Apay nga umadayo ket basit pay lati anak yo. Ken uray saan nga agtrabaho ni Jinky. Saan nga agrigat iti sidong mo anak ko. Jakayat nga agapa kami iti asawak. Iso palubusak iti kayat ng aramidan, papa. Sana nasaya at apampanuynuyam ni Jinky, anak ko. Amin sa matakid dawon na ken kakat ipaay mo. Awan sa pay napuutak a pinaay mo ti asawam. Ay ayatak namin ni Jinky, papa. Jakayat agumura kanya. Una, ngam agruam ti kasjengar aramiden na. Baybayan tayo na. Tadyak kayat nga dasaan mi apagkin na awatan. Ket, kasano nga rodan ti apo ko? Adamat trabaho. Kasano nga rod ama asikasom? Ipan mo, iti ayanda katugangam? Saan, papa? Agtali na dito balay ti anak mi. Mga laak iti mga aware kini baby. No panawam ti anak mo, yug mo nga rod dito'y balay ti apo ko. Tada kami ti mga awir ken ko ana. Uri kayat ko ayag ti anak ko dito'y mama. Ngam sana kayat ni Jerry. Anya? Isu ka nun ti mga awir iti anak mi. Awamot kit di problema iti dayta. Tamo ka na singpot ni Jerry. Kasanon ti trabaho na. Bayan yun nga iso tag problema iti dayta, mama. Nalakalaang ti panang ipamuspusan na iti dayta. Mama, rumwar tayo. Taintay sa rungkaran ti kaanakak. Sikan sa latan ti mapan iha. Nasakit manen ti sikit ko. Masaduta karumwar. Ay, sige nga rutan eh. Italaang manin nga man trabaho. Iswa pa syarik ni baby, ije balay da Jerry. Naimbag na oras mo, Jerry. Umay ko man sa rungkaran ti kaanakak. Nasayat ay may ka, Krisa. Ha? Hindi. Abay, nagsasangit ka. Apay, ada ka di sana nasayata na pasamak ka ni baby? Saan? Nasayat ka sa saan ni baby. Ala, sumre ka pa eh. Abay, nagsasangit ka nga, Jerry. Kalkalpas mi lang amin na nagsarita iti cellphone kini Jinky. Sininaan na kung tikabsat mo, Krisa. Anya? Taapay ka no? Diyan mo. Basta timbaga na larason. Kat saan na ka dun nga ayayaten. Anya? Pangasim,
tulungan nak amangay ayo iti kabsat mo. Diyak kaya ta sinaanak. Nangruna kita dan anak mi. Kasano kami langan. Ala, bayam. Takasaritak to ti kabsat ko. Awan nga rod pa nagayat ko kankwanan, manang. Anyat maramidak ngay. Bunga la siguro ti bartak ko dayjay idi. Iso anak relasyon na kankwana. Tinakdarak lang iti kalabas. Tadakat nga rodan anak mi. Wan, aklonat. Inayat kumot ni Jerry. Ngam, napunas mo tanadagos di tarik na kankwana, manang. Daytan ti kanayon nga ibagami ken ni mamaken ka. Darasulus ka nga nga desisyon. Angam, ibagaman ti pudno arason jingki. Adda ka di manan kabarbaro anobyong di tabrot. Ibagak da ito'y kan ka, manang. Ngam di mo ibagbagak ni Jerry, ha? Nagsinublian kami iti sigod a nobyok. Anya? Kastalaangan ti kalakanaken ka? Ti panangsukat mo iti ama, ti anak mo? Manang, masayayat ti sigod a nobyok. Ken, kaysa nun ti anak mo? Diyak mo't pagtalikodan ti pagrabangak iti anak ko. Kan, anak ko lang tamot ni baby. Diyak baybayan. Diyak kamukan ka! O sige, bye! Krisa, anyat ko na di kabsat mo. Apaya makasangsangit ka. Makapasurun da di kabsat ko, mama. Di lamasyan ka dagiti agama. Nangrunay di anak na. Ay, isugayam asininaan na ni Jerry. Ta nagsinubliandan iti sigod a nobyo na. Anya? Awan konsensya day di babae. Masya na ka ni Jerry. Takas taunay pa nagsangsangit na. Idi na panak iti balayda, mama. Ay, anyang ay. Awan maaramidan ta, iha. Desisyon ti kabsat mo da ita. Amumot ti ugali jay adim. Noan niya ti pangedeng na. Isulatan. Ni, Krisa, si Kagayam. Sumra ka ah. Kamusta ni baby, Jerry? Ay, agurigur nga rod. Iso ajak simrag iti trabaho. Tako marayo no rumwarak. Ay, kasta ka di. Ala ka, asimot ti ka anak ka. Impa-check up mo ka din? Orubwatak pa lang, tarumwar kami. Mapan kami iti doktor ita. O sige, kuyugan kayon. Ah, awan ka di trabaho mita? Awan, day off ko ita. Ala, kuyugan kayon. Agyaman na, Krisa. Alaman nga rod. Tani, kasapulak ti kadwa. Masakit nga ni Papa. Awan mga sikaso kun ko na, no ikuyog ko ti yaya ti anak ko. Oy, isa nan baby ha. Anyat kayat mo ayan ako. Isa nan wan. Sublatan ka namang isala iti anak ko, Krisa. O sige man. O ato eh. Yan, anak ko. Nabanugin ni Anton ang mga salsala kan ka. Di namat kayat. Ala. Di mo pilitin no di na kayat Jerry. Bayam asyak ti mangisala ken ni baby. Okay akla Sanak pa yan nabanog. Alala, iturog mo kit din. Tanapuyatan ka idirabi Sam, doa tamang taripato ko ni baby. Kaduan ka. Hello, iha. Ayan mon. Rabiin. Jack pa'y lagawid, mama. Sangitanat namin ni baby. Di na kaya tapanawak. Anya? Sige. Sa palto lang ang tiagawid no bigat, mama. Oh, sige. Sikati makaamo, iha. Asikaswam nga ron ti apo ko, tane. Jakmut makaumay dita. Nasakit man ang tisikat ko. Sapay ko mataaging bagan ni baby. Wen, mama. Adamot kit di agas nan. Tayin pa check up min ni baby. Oh, sige nga ron, iha. Ano sam ti ka anak ka, mwen? Sige. Bye. Kaslakano lang idi maladagan ni Angel niya. Ita, talo titawenan. Dandani nag-eskwelahan. Wan nga rod.
Ket agyaman ak una ititulong mo Chris Sikan ti bilang ni Angel nga inana. Ta si kamat ti kanayon makita ken makadenana. Ay, masya anak ngamin iti ka anak kak Jerry. Ngamin, manipod na kiasawan ni Jinky ti sigod a nobyo na. Saan na nagparparit na. Kat tinipat na pa yun ti ultimo anak na. Wan nga rod. Ang mala. Ditan lagi pang tikapsat mo. Sana balay, tada ka matan akasukat na. Ha? Diya ko nagpalpalikaw pa Chris Nabayagan na kayat kung ipod no daytoy. Angan, mauna anak itibain. Sapay ko tadi nakguraen. No ibagak nga, ay-ayatan ka. Jerry? Nakasingsingpat ka. Ket natin nagtiriknakkan ka. Gapo iti dayta agalad mo. Sapay ko tama ikariakkan ka. Jerry? Awan dakes na no agaram ni Jerry ken ka iha. Ken adadapay nga awan dakes na no aklunam. Ha? Awan makunak ken ni Jerry. Nasaya at alalaki. Bayat ngamin ti panaglabas ti aldaw. Mapanpaneknekak no kasano ti kinasingpet ni Jerry. Aklunat, mama. Sana narigat nga ayatin ni Jerry. Iso nga, adamat panagayat ko kankwana. Oh, anya pa ilang nga ti araramidam iha. Aklo namun taag kasar kayo kit din. Agyaman tayo naklon na kon Chris Ditan ibaybayag ti panagsimpata. Agkasarta ko man. No, anya ti pangadeng mo. Iso ti masurot, Jerry. Nakaragragsakak. Jack namin ninamnama nga aklunan nak. Jack ni namnama dahito yung pasamak, Jerry. Iso analabit. Talaga siguro adata tinaikari para ititunggal maysa. Wen, patsek unay dayta. Sikati talagang intid ti Diyos para kanyak. Oh, apay. Sino ti mauawag kin ka, Jerry? Ni Jinky. Anya? Anya ti sumaruno ang mapasama. Alaga gayam di yung kumaliwayan adanggan tituloy wano pagibusan wano part 2 dahil ka pakasaritaan iti sumaruno nga upload. Dito'y drama tayo. Biyag. Titaw. Musical scoring Eli Palacio. Insurati gayam yo Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manen. Diyos dagngina kada kayo amin. Hello gagayam na imbag nga oras yo amin. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ituloy tayon to tag shoutout kadag iti sumarsaruno nga upload tayo. Kati tayong tingaro dendenggan ti full episode dahito ya pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Titaw. Kurang ko ba iti? Arak. Bukbukan ba iti basok, Jerry? Jinky, nabartakan. Gusto ko man. Itulod ka na di balayo. Arak pa'y. Kaya't ko taglamas iti arak. Kaya't ko tagpapas nga ginom. Iso please, pagbigyan ako ma, Jerry. Agawit takit din. Itulod ka na di balayo. San? Diyak kaya't gagawid. Maturog ka kay balayo, Jerry. Sikati kaya't ko makadua. Ha? Kaya't ka di asawan dayta. Nga ayatin nakmat Jinky. Aklunan nak ka din. Sana na masapula baliksat na ita, Jerry. Basta gawitan, iji balayo. Good morning, Jinky. Alat oras, Sir Jerry. Alas 9 ni Tiagsapa. Sorry, Jinky. Jack nagawidan ti bagik iti rabi. Ada na pasamak iti nagbaatan ta.
pakawanin nak ko ma. Awan rumba ngay kidaw amiti pamakawan, Jerry. Ngamin, nagayatan ta adwa day jay. Kasanan, datang arodan? Agayan ayatan, Jinky? Katuan anya pa'y kuma. Agyaman na ka. Ikarik, di kanto paldangan. Si kanto lang ti babae nga ayatak. Agyaman nak, Jerry. Kat sapay ko mangaron, tamatak daram day ta akarim kanyak. Takdarak, babaan iti panangi kasar ko kan ka. Agkasarta ko man. Saan pa'y laang? Diyak pa'y nakasagana ang makiasawa. Nagturugam ka di rabi Jinky. Ije balay da Jerry, manang. Anya? Naimbag nga oras mo, Krisa. Nabartag kami ni Jinky iti rabi. Kunak nga itulod ko diti balay yo, ngam di na kayat. Iso pinaturog ko na iti balay. Nala, sumarkan. Ala, sumrag ka pa'y, Jerry. Tagmerienda ka pa'y. Sige, honey. Sikati makaam mo. No kasta, inaklon mo ni Jerry, Jinky? Wan, manang. Sigurado ka? Ana ibawing mo adagos iti sabali ti Riknang iti ex-boyfriend mo? Kasinsina yu lang iti nobyo ma. Basta dahi titiam mo ka pamuspusan, manang. Tapno makalipatak. Anyat kit mo asawan. Di mo ko na panakip butas mo lang ni Jerry. Saan mo't? Adamot pa nagayat ko kan kwa na, manang. Isungarod ngay naklun ko, tayo ayatak mo. Wala. Sapay ko mga rod. Tada kayon ti talaga nga agkagasat, Jinky. Makinobyo ka manen, intun madamdama. Agsangit kan tumanen, Jinky. Saan siguron, mama? Namin, nasingpot ni Jerry. Sana playboy day jay. Dahita nga minti madikan kakad. Naglaka ka nga tinag iti lalaki. No adagarem ken ka, aklo na madagos. Adi mo pa'y amuan ti husto nga ugali na. Mama, nasingpot ni Jerry. Awan makunakan kwa na. Sana playboy. Napudno kanyak ti nobyo. Alam nga rod, sapay ko ma, tasan kan tumanen nga agsangit, Jinky. Nakasukat ka mo, Jinky. Papanamanan. Rumor kami kadag iti barkadak, manang. Agpuyat ka manan. Intun kwan, di ka manan makastrak iti trabaho. Sana bale. Nasingpot ni boss ko. Maawatan nak day jay. Basta ibagak ama di ti bagbagi. Sarding nga man, ti kasta nga aramid mo, Jinky. Kanayon ti nightlife mo. Dahita ti pagalistuam. At dan nobyom. Isong agtalnakan. Makiasawa ka langan, may mayat pa eh. Manjak, agpapasak pa nga agbalasang, manang. Ay na, bumakit ka na balasang. Iso ang makiasawa ka kit din. 25 ko laang, manang. Si kakit di ati makiasawan. Awan iti panunot ko dayta. Si kalat ti makiasawa. Ta makibingay akton kadag iti agbalin nga anak mo. Anya? Naimbag nga orasyon, Nana. Adda ka din ni Jinky? Ha? Apay. Di na imbagay, tirurwar na. Rimwarda, kadag iti barkada na. Ha? Di namat imbaga. Ay, na yun day dyan nga anak ko. Maalala, sumrek ka pa iho. Ay, sana, Nana. Baliwak tulangan ti sumarongkar. Nene, Jinky. Apay nga magpakwar ka. Masikugak, manang. Anya? Asino ti ama ti sikog mo? Ni Jerry, asino pa'y kuma? Anya? Ay, no kasangrod. Ayabam tinobyom dito'y balay. Tapag sasaritaan tayon ti kalay sayo. Saan? Diyak kaya ti makikasar, manang. Diyak pa'y kaya ti maitali. Anya? Katni, masikog ka. Uray, narigat nga minti makikasara dagos. Narigat lagdadarasudos, manang. Kasta ti saom,
Ngam di mo pinanunot ti ibunga ti inaramid mo. Nagpasikog ka, Dagos? Kat di ka matgayam desidido ang makiasawa? Jakmat ngamin among agbunga ti pan nakailawan mi ni Jerry manang. Nini, anya klase ti panagrasa-rason day ta, Jinky? Sana bale. Dinakmat siguro itarayan ni Jerry. Di na pagtalikodan ti responsibilidad na kanya. Adan to gaya man anak ta, Jinky. Agkasarta nga ro din Pasensya kan Jerry ha. Ngamawan pa'y plano ka makikasar. Anya? Ang masikog ka na ni. Masapol atak direkti pa nagsikog mon. Jak pa'y nakasagana ang makiasawa. Iso please, di na kumapilitan. Kasano nga ro din ti sikog mo? Kat anak talata Ipas ngay kunto. Kat taripatuan ta adwa, Jerry. Krisa, napanan manan jay adim. Ay na, rimwar manan Natangka na talaga ti ulo da dya kapsat ko. Masikog lang nga ro din, ngam kanayon pa'y larumwar. Ayan yan jay kapsat mo. Awanan. Naibarkada nga minin. Ay na, sigod akas jay na, mama. Iso nabayag, santo nakagraduar. Takanayon nga agsardeng. Takasanumat ngamin, barkadista. Nailasagnan sa tikas jay nga aramid na. Ay, kasanugatan. Masikugan jay adim. Ngam dinamot kayat ti paikasar ka ni Jerry. Wen nga rod, mama. Natangka na talaga ti ulo na. Uray kasano ti panang pilit ko. Talaga adi na kayat, mama. Ay, maistresak mo ti dayjay akabsat mo, Krisa. Babae timpas ngay mo, ading ko. Alala na, pasusuan. Tani, mabisinsan. Nagsakit mo tagpagatas. Basit tirong waragatas kanyak manang. Ano ading ko? Kayat mo nga rod, mabisinan ti anak mo? Pagkatasan tayon iti bote. Ay saan? Kakaisuna nga at dagruaragatas ken ka. Di mo kayat? Yimot mo ti gatas ti anak mo? Di ka lang maasyan iti anak mo. Nagsakit nga rod manang. Ay katanusam Aganak-anak ka, kalpasan na, agarte-arte ka. Ala, paggatasa mo to'y anak mo. Nakapas nga yung ginubyam, Jerry. Agam maapaya di mo pa'y laikasar. Namin na doon adaras ngayon bagak daytakan ko na papa. Ang di na pa'y matkayat. Anya? Apay ngay. Jak man na mo, papa? Ket, anyat plano yo. Di kay pailag din na. Daytang rod ti plano, papa. Yawid kung tundag ito aginak dito balay. Ala, Jerry, si kanti makaammo kadagiti agina. Anusam ti anak ko, tanatangkan ti ulo na no datuma. Wala na. Amok dayta agalad ni Jinky. Nasaya at nga rod no kasta. Baring agtalnan, ta addaitan anak yo. Isapay ko ta idyan nandagiti barkada na. Kanayon kumatkit di abagbagaan ti anak yun, nana. Barang agbalbaliwan na. Kat ikatan na, nagiti bisyo na. Di ka nagtrabaho. Tapno maipamaysam ti atensyon mo ti anak ta, Jinky. Siyak ti manggad, para iti pagbiag tayo. Ay, sapay sa anak ka na iruam agtagibalay. Kan agaw awir iti ubing, Jerry. Iruan mo itan, taddan anak ta. Kasapulan na ka ni baby. Makaburing tagtali na iti balay. Mairuam kanto. Sana bale, tanawan trabaho, tulungan ka ang mga awir iti anak ta. Kunak nga agsubliak iti sigod at trabaho ngam nagsaramat ti kumpanya. Saan nga minan ang masapol nga agtrabaho ka, Jinky? Maburi nga ka talagang dito'y balay. Iso please. Tangay nakatanggada kun, palubusan na ko mga agabroad. Anya? Kasanon ti anak ta no umadayo kan? Kat ada ka mata mga iwan kan kuana. May mayat ngamin no ijay abroad ti pagtrabahwak. Ngamin dakdakkel ti sweldo ijay. Makaurno nga kadagos. Kabailak na ipaay amin na kasapulan nyo iti anak ta. Iso asaanan ang masapol nga umadayo ka. Ay ayatan na ka, di wano saan.
Siyempre, ay ayatan ka. No kasta nga ron, palubusan na kiti kayat kong aramidan. Di naklapdan. Apay nga umadayo ket basit pay lati anak yo. Ken uray saan nga agtrabaho ni Jinky. Saan nga agrigat iti sidong mo anak ko. Jak kayat nga agapa kami iti asawak. Isa, palubusak iti kayat ng aramidan, Papa. Sana nasaya at apampanuynuyam ni Jinky anak ko. Amin sa matakid dawon na ken kakat ipaay mo. Awan sa pay napuutak a pinaay mo ti asawam. Ay ayatak namin ni Jinky, Papa. Jak kayat agumura kanya. Una, ngam agruam ti kasjeng aramiden na. Baybayan tayo na. Tadyak kayat nga dasaan mi apagkin na awatan. Ket, kasano nga rodan ti apo ko? Adamat trabahom. Kasano nga rod ama asikasom? Ipan mo, iti ayanda katugangam? Saan, Papa? Agtali na dito'y balay ti anak mi. Mga laak iti mga aware kini baby. No panawam ti anak mo, yug mo nga rod dito'y balay ti apo ko. Tada kami ti mga awir ken ko ana. Uri kayat ko ayag ti anak ko dito'y mama. Ngam sana kayat ni Jerry. Anya? Isu ka nun ti mga waawir iti anak mi. Awamot kit di problema iti dayta. Tamo ka na singpot ni Jerry. Kasanon ti trabaho na. Bayan yun nga isu ti problema iti dayta mama. Nalakalaang ti panang ipamuspusan na iti dayta. Mama, rumwar tayo. Tentay sa rungkaran ti kaanakak. Sikan sa latan ti mapan iha. Nasakit manen ti sikit ko. Masaduta karumwar. Ay, sige nga rutan eh. Italaang manin nga man trabaho. Iswa pa syarik ni baby, je balay da Jerry. Naimbag na oras mo, Jerry. Umay ko man sa rungkaran ti kaanakak. Nasaya tayo may ka, Krisa. Ha? Hindi. Abay, nagsasangit ka. Apay, ada ka di sana nasayata na pasama ka ni baby? Saan? Nasaya ka sa saan ni baby. Ala, sumre ka pa'y. Abay, nagsasangit ka nga, Jerry. Kalkalpas mi lang amin na nagsarita iti cellphone kini Jinky. Sininaan na kung tikabsat mo, Krisa. Anya? Taapay ka no? Diyan mo, basta timbaga na larason. Kat saan na ka doon nga ayayaten. Anya? Mangasing, tulungan na ka mga ayo iti kabsat mo. Diyak kaya ta sinaanak. Nang runa kita dan anak mi. Kasano kami langan. Ala, bayam. Takasaritak to ti kapsat ko. Awan nga ron pa nagayat ko kankwanan manang. Anyat maramidak ngay. Bunga la siguro ti bartak ko day jay idi. Iso anak relasyon na kankwana. Tinakdarak lang iti kalabas. Tadakit nga rodan anak mi. Wan, aklunat. Inayat kumot ni Jerry. Ngam, napunas mo tan nadagos di tarik na kankwana manang. Daytan ti kanayon nga ibagami kan ni mamaken ka. Darasulus ka nga nga desisyon. Ibagaman ti pud no arason, Jinky. Adda ka di manan kabarbaro ano biyong di tabrot. Ibagak da ito'y kan kamanang. Ngam di mo ibagbagak ni Jerry ha. Nagsinublian kami iti sigod a nobyo. Anya? Kastalaangan ti kalakanaken ka? Ti panang sukat mo iti ama, ti anak mo? Manang, masayayatag ti sigod a nobyo. Ken? Kesa nun ti anak mo? Diyak mo't pagtalikodan ti pagrabungak iti anak ko. Kun, anak ko lang tamot ni baby. Diyak baybayan. Diyak kamukan ka! O sige! Bye! Krisa, anyat ko na di kabsat mo. Apaya makasangsangit ka. Makapasurun da di kabsat ko, mama. Di lamaasyan ka dagiti agama. Nangrunay di anak na. Ay, isugaya masininaan na ni Jerry. Tanagsinubliandan iti sigod a nobyo na. Anya? Awan konsensya day di babae.
Masya na ka ni Jerry. Takas taon na ya pa nagsangsangit na. Hindi na pa nakijabalayda, mama. Ay, hanyang ay, awan maaramidan ta, iha. Desisyon ti kabsat mo da ita. Amumot ti ugali jay adim. Noan niya ti pangedeng na, isulatan. Krisa, si Kagayam. Sumra ka ah. Kamusta ni baby, Jerry? Ay, agurigur nga rod. Iso ajak simrek iti trabaho. Tako marayo no rumwarak. Ay, kasta ka di. Ala ka, mati ka anak ka. Impa-check up mo ka din? Pero buwatak pa lang, tarumwar kami. Mapan kami iti doktor ita. O sige, kuyugan kayon. Ah? Awan ka di trabaho mita? Awan, day off ko ita. Ala, kuyugan kayon. Agyaman na, Chris ah. Alaman nga rod. Tani, kasapulak ti kadwa. Masakit nga ni papa. Awan mga sikasukon ko na, no ikuyog ko ti yaya ti anak ko. Oy, isa nan baby ha. Anyat kayat mo ayan ako. Isunan wan. Sublatan ka namang isala iti anak ko, Chris ah. O sige man. O atoy. Yan, anak ko. Nabanugan ni Anton ang mga salsala kun ka. Di namat kayat. Ala. Di mo pilitin no di na kayat Jerry. Bayam asyak ti mangisala ken ni baby. Okay akla Sanak pa'y anabanog. Alala, iturog mo kit din. Tanapuyatan ka idi rabi San? Doa tamang taripato ko ni baby. Kaduan ka. Hello, iha. Ayan mon. Rabiin. Jack pa'y lagawid, mama. Sangitan at namin ni baby. Di na kaya tapanawa. Anya? Sige. Sa paito lang ang tiagawid no bigat, mama. Oh, sige. Sikati makaamo, iha. Asikaswam nga roti apo kok tane. Jakmut makaumay dita. Nasakit man ang tisikat ko. Sapay ko mataging bagan ni baby. Wen, mama. Adamot kit di agas nan. Tayin pa check up min ni baby. Oh, sige nga rodiha. Ano samti ka anak ka, Mwen? Sige. Bye. Kasla kano lang idi maladagan ni Angel niya. Ita, talo titawenan. Dandani nag-eskwelahan. Wan nga rod. Kat agyaman ak una ititulong mo Chris ah. Sikan ti imbilang ni Angel nga inana. Ta sikamat ti kanayon makita ken makadenana. Ay, masyanak ngamin iti ka anak kak Jerry. Ngamin, manipod na kiasawan ni Jinky ti sigod a nobyo na. Saan na nagparparik na. Kat tinipat na pa yun ti ultimo anak na. Wan nga rod. Mala, ditan lagi pang ti kapsat mo. Sana balay, tada ka matan akasukat na. Ha? Diya ko nagpalpalikaw pa Chris ah. Nabayagan na kayat ko nga ipod no daytoy. Angan, mauna anak itibain. Sapay ko tadi nakguraen. No ibagak nga, ayayatan ka. Ha? Jerry? Nakasingsingpat ka. Ket natin nagtiriknakkan ka. Gapo iti dayta agalat mo. Sapay ko tama ikariakkan ka. Jerry? Awan dakes na, no agaram ni Jerry ken ka, iha. Ken adadapay, nga awan dakes na. No aklunam. Ha? Awan makunak ka ni Jerry. Nasaya at alalaki. Bayat ngamin ti panaglabas ti aldaw. Mapanpaneknekak no kasano ti kinasingpet ni Jerry. Aklunek, mama. Sana narigat nga ayatin ni Jerry. Iso nga, adamat panagayat ko kankwana. Oh, anya pa ilang nga ti araramidam, iha. Aklo namun taag kasar kayo kit din. Agyaman tayo naklon na kong Chris ah. Ditan ibaybayag ti panagsimpata. Agkasarta ko man.
Noan niya ti pangedeng mo. Iso ti masurot, Jerry. Oh, nakaragragsakak. Jack ngamin ninamnama nga aklunan nak. Jack ni namnama dahito yung pasamak, Jerry. Iso ang nalabit. Talaga siguro adata tinaikari para ititunggal maysa. Wen, pacheck unay dayta. Sikati talagang intid ti Diyos para kanyak. Oh, apay. Sino ti mawawag kin ka, Jerry? Ni Jinky. Anya? Kanayon ka di nga umawag kin ka ti kapsat ko. Italaang manan nga umawag kalpasan ti mano atawan. Sige, sungbata. Amangan no kumustain na laang ti anak yun. Nakalagip ka mat ngay mawag, Jinky. Kumusta kan? Pasensya kan, Jerry. Ngam, ita lang amin ang naantaan na kitigundaway. Ha? Kaya't kayo lang kumustaan ni ti anak ta. Dakkel siguro ti anak ta, Jerry. Uwi na. Umadanin ti kasangay na. Agupatan ti tawan na. Agupat mo tin atawan at di mo nadarayan ti kasangay na. Uwan nga ron. Ngam, sana bale. Bumawi akto na gawid ha. Ngamin, madarayak ti kasangay na ita. Tao madaning ti panagawid ko, Jerry. Kastaya, nasayat ha? Tapno makita na kamot ni Angel. Wen, kaili ko na makita ti anak ta. Padaanan niyo ti panagawid ko, ha? O sige, bye! Bye, Jinky. O anya, di husto ti ko na. Kaya't nalaang ako mustaan ni Angel. Wen, naku na nang agawid kanon iti mabiit. Tadarayan na ti masungad akasangay ni Angel. Kasta aya? O di nasayat no kasta. Italahan nga madarayan nagkasangay ti anak na no kaskasano. Iso kasarita tanto ni Angel. Ibagataken ko na ti isasangpet ti inana. Hello, Jinky? Itaman pa yan nakawag ka. Saan ka di na busy? Pasensya manang. Super busy ako talaga iti kalabas. Okay, kumusta kan? Ay, kastoy, malmalday. Ha? Apay? Nagsina kami iti asawak manang. Anya? Sinina akon, sa akong tuwing pabalod. Ngamin, namin adon na ginuliban nak manang. Jakon ka ba alam ti malukloko? Nabannog akon. Ha? Ay, naimbaglakit din saan kami ang nagkasar. Kan awan anak mi. Iso anawaya ak manan. Kinapudno na manang. Iso ajak nakaawawag idi. Taparitan na kaumawag kada kayo. Nangruna ka ni Jerry. Iso ajak makumkumusta ti anak ko. Isong agawid ako ni ti mabiit. Ipamaysa akong ti atensyon ko iti anak ko. Anya? Tangay agawid din ni Jinky akabsat mo. Apay no, pagidanan yun ti kasaryo ka ni Jerry. Kan ti kasangay ti apo ko. Saan pa lang ti kasar, mama? Anya? Apay mo't ngay. Di mo't kasta ti plano yo ka ni Jerry. Agkasar kayon, iti kabiitan na panawan. Aguray pa'y, mama. Nagbaliw ti pangedeng ko. Agpalabas tayo pa'y iti sumagmamanwa panawan. Ta, paliiwag pa'y nga umuna. No talaga matlaan na pudno di Jerry kanyak, mama. Apay iha, agdwa-dwa ka kadipay laka ni Jerry. Medyo alangan na nakitan, mama. Ngamin, agawid doon ni Jinky. Kat amuyo mat. Nagsinadamanan iti sigod an obyo na. Anya? Diyan ka mo, anya ti plano ni Jinky, ti panagawid na, mama. So, saan pa'y laang day takasar? Iha, imposible asublian pa'y ni Jinky ni Jerry. Kastamat ki ni Jerry. Kat, ada ka nga ro din na nobya na. Kan, di mat na ko nati adi, madina nayayatan ni Jerry. Diyan ka mo, mama. Sa balit agparpadik na kanyak. Madanaganak. Ang nubilang anyan to ti mapasamak. Si pupuso ak amangawat, mama. Ay na, di ka unay agpampanunot, iha. Si kaitan ti ayayatan ni Jerry.
Ta, si kakat nga roden, tinobya na. Jerry, iho. Kita da Krisa kan Angel. Mayat tilin na ganda. Wan nga rod, Papa. Talaga na si Degan tirik na ni Angel ka ni Krisa. Kasla isong timbilang na nga ina. Uwan garod. Mami pa yan ti awag na kankwana. Kasano, ket manipod maladaga. Ni Krisa ti kadwak ang mga awir kankwana. Uwan garod. Katita, agayan ayat kayon ka ni Krisa. At adaman nga ipatag na ni Angel. Tagden na kayon ton. Wan nga rod, Papa. Ket nakaragrag sakak. Tadimteng ni Krisa itibiyag mi nga agama. Manang Krisa, adakon! Simbang put ka matgaya man. Imbagam kumaata sinukunda ka. Ay, nasana na masapul, manang. Kaya't kayo sorpresahan ka ni Mama. Ayan ni Mama. Ada iti silid na. Wala, sambrag ka ni Jay. Ta sigurado maklaat ni Mama. Oh, ihaya. Kumusta ka? Okay, akitan, Mama. Awanan di konsumisyon ko. Ngamin, nagsina kami ni Tasawak. Ay, naimbaglakit din tasan kami ang nagkasar. Iso analakala ang ti pa nagsina mi. Anya? O anyat planom ita, iha? Ipamay sakon ta atensyon ko itanak ko, Mama. Kat sapay ko mata mapakawanak ni Jerry. Sulnitak ti ado ang nagkurangak iti anak ko. Papanam, Jinky. Ije balay da Jerry, manang. Inaksarong karan ti anak ko. Ha? Noon niya man ti makitam ang reaksyon ti anak mo ken ka. Di mo kumatagidaksen. Mga no, di nakakayat ni Angel. Wen, maawatak tayo tamanang. Nakasagana ka mga ayaw kan kuanan no bilang laang. Ay, ala nga Ruth, no kayat mo, kuyugan ka na mapanijay. Ha? Ay, uri saanan, manang. Syaklatan. Sige, sikati makaam mo. Di ka madanagan. Ta saan da ka adinadaal ka ni Angel. Imbagamit yagpaisukan ko na, asikati pudno nga inana. Kanayon mi nga ipakita tila dawam ken ko na. Ay, agyang manak nga rod no kasta, manang. O sige, mapanak nga roden. Naimbag nga oras mo, Jerry. Jinky? Wen, siya nga rod. O may kukumasarong karan ti anak ta. Sige, sobre ka. Aday di silid ni Angel. Mabait lang, taayabak. Krisa, iha? Naunag ti pampanunutam. Ken madlaw analiday ka. Apay. Awan, Mama. Ti ka di ipapan ni Jinky ije balay da Cherry ti makagapo, iha. Saan, Mama? Di ka naglibak, iha. Mabasa kititigtignay mo. Iso kabisado kan. Apay, madanagan ka nga ang mga no agsubli ti sigud arik na ni Jerry ken ni Jinky. Awan ti rumba nga pagdanagak. No bilang mapasamak day ta, Mama. Maragsakan nagpaikit di, para kadakwada. Apay, ipalubos mo nga rod nga agbawing manan ni Jerry iti adib. No siyak ti sika, ibaga kun ti agpaiso ka ni Jinky. Ilaban mo ti ayan-ayat yu ka ni Jerry. Saan, Mama? Ni Angel aka anak ti pampanunutan. Numabukan man ti pamilyada. Pabor ka ni Angel dayta. Nakasagana nga agpabigay. No bilang laing, Mama. Agsarita kayon to iti kabsat mo, iha. Ibagam ti agpaisoken ko na. Patsyak, maawatan na kadayjay. Tabasol namat, no apay nagsinada ka ni Jerry. Ta sininaan na kat ngarod. Orayek latan, no anya ti bunga ti panagsarita da adwa. Urnusan ta kumanti amin kadata, Jerry. Ladingitak. Ngam saanan na mabalin, Jinky. Anyat kaya't mo sawen. Adan ka ayan-ayat ko.
Anya? Asino? Isuntulangan ti mangibagakan ka. Nukas ta nga rod. Alaak ti anak ta, Jerry. Anya? Laglagi pam. Dakdakkel ti karbangak ka ni Angel. Tawan pa'y 7 atawan na. Siyak ti rumbang nga yan ti anak ta. Nabayag a pinanawan da kami. Binaybayan ti anak ta. Itatadakkelan. Alaamon iti pudir ko. Basta alaakon ti anak ko. Mayat ka man wano saan. Di na ko mablockmailan. Pangasim. Saan ka black-blackmailan, Jerry? Ilablaban ko lang ti karbangak iti anak ko. Kasanon no saan akayat ti anak ta ti sumurot kan ka. Mayat man wano saan. Awan maaramidan na. Basta alaakon ni Angel. Ipanaw kon iti puder mo. Tulungan na ka mangimpaki kadagiti gargarot niya, Angel, Jerry. Maasi ka kumay ti anak ta. Di na kayat ti sumurot kan ka. Kasta unay ti panagsangit na. Agsarden tumot lang numadamdama dayta. Basta tulungan nak, tapno makapanaw kamin. Pinagtali ko ng ni Angel manipod basit. Awan patag na kan ka. Mano atawan a pinanawam. Nga oray text mo no awag la kuma. Di ka man lang nagparit na. Ita, basta alaam latta nakaslawan anyaman na. Anak ko na Angel, siyak tinangisikog ka nagrigat anang ipas ngay kankwana. No sana gapo kanyak, sana na itao ni Angel. Kit ayan mo nga rod idisapsapulan na ka ti anak ta. Rinabi nga agsangit. Gapo ta kasapulan na ka. Sa dino ti ayan mo. Adda ka iti ayan ti lalaking. Gusto na ita na panagrik-rik yan, Jerry. Jinky. Di kay lamas yan di tauting. Pagsaritaan nyo kuma itinasaya at daytoy. Di kay agapa iti sangwan ang ti anak yo. Anya kay kati. Mabalin ka di Jinky. No talaga akayat mo nga alain ni Angel. Di mo ko mapirsaan. Di mo biglaan ay adayo kada kami. Saan akas ka rin ti panangipanaw mo kankwana? Agpagpakaasyak. Sapay kumata maawatan na kami balasan ko. Napatag-unay ni Angel kada kami. Ay, Saan mi nga ipaidam ti ubingkan ka? Basta di mo ko mabiglaan. Ay wumpay mat ko mga umunaa. Tapno maya sidag na tirik nanagan ka. Isunton ti panangalam kan ko na. tata. Mabalin ka di, Jinky. Agyaman na, tanay ayo yung matlang ni Jinky, papa. Kasjay ngamin ti pamaya mamangay ayo. Sabtemet ngamin ti pudot ti ulo na. Agpada kayo anapudot ti ulo na. Isungaga pa kayo. Kalat mat ngamin ti panangipanaw na iti anak mi. Asino mat ti sana makapungtod ngay, papa. Amo kasakit la tinakam na dayjay. Hindi na amuan ng adanobiam. Ha? Ninamnaman na siguro nga awan pa'y nubiam. Ken nagsublikan ka, awatan mo tadagos. Ngam napaay, isuakas jeti jarna. Papa, Apay nga mina di mo imbaga ti kinatao tinubiam. Tapno na amuan na kuma at igayam kabsat na ti babae adakda kamatem. nagamakak, papa. Amangan ngamin no niya ti aramidan na. Urayan niya pa'y ti aramidan na no talaga nga ayatem ni Krisa. Awan mabalin ni Jinky. Sa bagay, papa. Ang makaamunto ni Krisa mangibaga iti dayta. Masapo lang maalak ni Angel iti puder ko, mama. Adayo tirik na ni Angel ken ka, Jinky. Maikawalakit di ti ubing no yadayong iti amana. Ngam dakdakkel ti karbangak iti anak ko, mama. Umadanin ti kasangay ni Angel, ngam kastoy kit din ti mapaspasama. Ure asino mat siguro nga ina. No sabali a babae iti mga iwan iti anak na. Natural nga agdanag. Anya tamok. Amang ano na ulpit to ti agbalin nga asawa ni Jerry. Kat ulpitan nanto ti anak ko. Amang ano parigatan nanto abaon-baonan. Wano saan maparigat iti kabil. No kasta, inaklon ni Jerry nga addan nobya na. Uwan, mama. Ninamnamak pa'y matngarod ang maurnos mi matlang ti amin kada kami. Iha, di mo mabalin nga ipilit ti bagim ken ni Jerry no di na kan kayat. Laglagi pa,
Sika tinang panaw kan kwa na idi. Insukat mo iti sigod ang nobyom. Nasakitan iti husto ni Jerry. Katamom ka di, nagpakpakaasipay kada kami at tulungan mi kano. Amangay ayo kan ka idi. Tapno saan mo laeng asinaan. Ngam, anya tinaramid mo. Natangken idi ti panggedeng mo. Mas pinilim ti lalakim. Ngam, dagiti agaba. Mama, Isu nga ita, tanakailiw-liwagan ni Jerry. Baybay amon, iha. Di mon riribukan. Tanakasarakan iti babae, anang paragsak ken kuana. Mama, Awan rumba nga sangitam. Tasaan naka alinuko ni Jerry. Sika tinangluko kan kuana. Adamot karbengan na nga agayat manen. Isu awaya-waya abon. naamiris ko nagitibidot ko, Mama. Kaya't ko asulnitan tinagkurangak kadagiti agama. Engem, awan nga roden paset mo ken ni Cherry. Linipat na kan. Wan, maklon ko tigasat ko, Mama. Ngam, tanak ko ti pampanunutag. Ang mga nulpitan to ti agbalin nga asawa ni Jerry. Di ka madanagan. Saan to ang mapasamak dayta? Maipasiguradok dayta ken kaiha. Ngamin, no kasano ti panangipateg mo iti anak mo, nakarkarupay ti panangipateg na ken ni Angel. Taiso, tinangipaay iti di mo na ipaay idi apagrebengan iti anak mo. Apay, Mama. Amamuyo ka di tinobya ni Jerry? Am-amok launay, kastamat ken ka. Am-amom launay, gapo, tani krisa akabsat mo tinobya itan ni Cherry. Anya? Pakawanan na kumachingki, ading ko. Njak ni namnama, kasto ti pagtungpalan ti amin. Njak ni namnama, amat nagtirik nami iti tunggal maysa. Kabayatan, ti panang tartaripa tumiidi ka ni Angel. Awan ti rumbangay kidawam iti pamakawan. Manang, ngamin, awan basol mo. No kasta, sana nasakit tinaka mo kanya kading ko. Tanakirelasyon ak ni Jerry. Saan? Awan rason tap nagsakit tinakam ko. Agyaman nakit di. Tagapukan ka. Narik na ni Angel ti pamatag ti may isa nga ina. Nga uray awanak iti sidong na. Dakkel nga utang ko na imbaga nakam kan kaday tamanang. Isong agyaman ako nay. Jinky, ading ko. Agyaman nak matamawatan nak. Maragsakan na para kada kayo manang. Agyaman nak, ading ko. Kasano ngay, Krisa? Tulagan tayo ti kasarta, ha? Tanasolbaran ti pagdandanagan. Maawatan na tanti kapsat mo. Owan nga ron. Adakan ka na, no? Kaya't nakon ngay kasar. Okay na tamit kanya. Ta, paspasorotakken ka. Sika ti boss ko. Anya? O sige nga ron. Agkasartan iti kabitan apa naman, Krisa. Kablawan kayo manang. Jerry. Agyaman kami, Jinky. Thank you, Jinky, ading ko. Itatanalpasan ti kasaryo. Ada napatag asagot ko kada kayo. Ah, Ha? Anya day tading ko. Jakon alaan ni Angel iti puderyo. Agpaiso, Jinky. Wen manang. Amok nga minadi mo baybayan ni Angel. Kan impatag mo iti husto. Talaga napatagan kanyak ti anak mo. Kasla anak ko ni Angel.
Agyaman na kading ko. Agyaman kami, Jinky. Kinapunno na. Madamantipan na kay pag natipapeles kung agsubliman na ni Jabrod. Agabroad akmanan. Iso ada kayon ti makam mo iti anak tayo. Promise, Jinky. Saan may abaybayan ni Angel? Ipatag may iti husto. Kat di min to pulos baybayan. Wen, Jinky. Ipanamnama mi daytakan ka. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, kat sapay la kumata na gustuhan nyo. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Ngayam sakbay na diyo kumalipatan tag-like and subscribe dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Musical scoring, Eli Palacio. Insurati gayam yo, Jenna Almoite. Thank you kada kayo amin. God bless, Titong Galmaysa.